Hei, hops, te vaatate Tuublit, see on Eesti kõige ägedam filmisaade ning kuna aasta on lõppemas, uus aasta koputab uksele, siis on viimane hetk, et teha seda, mida teevad absoluutselt kõik teised. Jagada välja auhindu. Siin nad on esimesed dublandid. Esimesena astuvad võitlust tulle meie Maarjamaa enda linateosed. Nominentideks on Klassi kokkutulek 2, Põrgu Jaan ja Eia jõulud tondikakul. Ning mul on hea meel teatada, et aasta suurim kodumaine plaust on Põrgu Jaan. Trofee on sulle, aplaus, fantastiline. Kui me teadsime kõik, et Klassi kokkutulek 2 on täpselt samasugune jura nagu esimene osa, ja Eia jõulud tondikakul rõõmustab vähemalt lapsi, siis Põrgu Jaan võeti ühehäälselt vastu kui kõige aeglasem ja igavam Eesti film läbi ajaloo. Pole tarvis sube kunsti siin. Kõige positiivsem asi, mida Põrgu Jaani kohta peale selle nägemist öeldi, oli, et ta kõigest tundus, et see on 3 tundi pikk. Tegelik kestus on 1:45. Järgmiseks võtame ette visuaalse külje ning eelkõige selle osa, mida toodetakse arvutite abil. Jah, see on kõige koledamate visuaalsete efektide kategooria. Ning nominendid on õudusfilm Tõde või tegu, märulifilm Aquaman ning veel üks märulifilm, koomiksifilm Venom. Ja aasta 2018 kõige koledamate efektidega film on Tõde või tegu. Truth or dare? Dare. I know it sounds insane. Hoolimata sellest, et Venomis ja Aquamanis on efekte tunduvalt rohkem ekraanil, siis õnnestuvad nad tunduvalt rohkematel kordadel. Nimelt manatakse koheselt vedru välja viskavatele kangelastele ette üks suur naerusuu, mis näeb välja äärmiselt kohutav. We're not playing the game. It's playing us. So what do we do? Only choose truth. Marky's constantly cheating on Lucas. Järgmiseks võtame ette frantsiisid. See kategooria on aasta lüps. Ehk siis film või seeria, mida järjepidevalt ikka veel kinodesse topitakse olgugi, et kvaliteet on juba ammu langenud. Ja nominendid on Soolo tähesõdade lugu, Klassi kokkutulek 2 ning Nunn. Siin kategoorias ei ole raskusi võitja valimisega. Klassi kokkutulek 2 olgugi, et pisemat sorti lüpsilehmaga siiski tegemist on alles lapsekingades. James Wan'i poolt loodud kurja kutsumine seeria on aga juba ammu kõrvalosade ja muude järjeosadega niivõrd rappa jooksnud, et sealt kvaliteeti loota ei ole. Seega on ainu õige valik Soolo tähesõdade lugu, sest Disney suutis teha seda, mida me lapsepõlves ei osanud arvatagi. You're after something. Is it revenge? Money? Or is it something else? Kas asi on minus või on siin läinud kuumaks sellepärast, et järgmine kategooria on aasta parim seksitseen. Ning nominendid on Täht on sündinud, see 50 halli varjundit järjeosa, mis iganes selle nimi oli, ning Reisisiht pulm. Minu kokkutamise peale võib-olla võisite aru saada, et Reisisiht pulm on selle kategooria kindel võitja, mitte sellepärast, et seksitseen oleks niivõrd kuum olnud, vaid selle tõttu, et see oli niivõrd ointlik. Nimelt jagasid Keanu Reeves ja Winona Ryder armastust keset Kingvast. Could it be a jaguar? What difference does it make? A cougar maybe? Oh, Jesus Christ. Ning olemegi jõudnud kõige viimase kategooria juurde.
Aasta lõpp on lähedal, vana aasta õhtu on lähedal, pidutsemine on lähedal, seega on tõesti paslik, et meie viimaseks kategooriaks on aasta joodik. Ja nominendid on Aquaman, Bradley Cooper filmis Täht on sündinud ning Jason Statham filmis Meg. Ning meie kuldse pudelipõhja auhinna võidab Bradley Cooper. Nimelt oli tegemist ainsa mehega, kes veenvalt alkoholisti ekraanil etendas. Aquamani kiire ainevahetus garanteeris selle, et isegi peale seda, kui terve õhtu koos isaga paaris pummeldatud sai, läks ta täiesti kainena autorooli. Jason Stathamaga olgugi, et väidetavalt jõi ta mitu aastat jutti, oli tal siiski perfektne jumalik keha. Mwah! Sixpack. Bradley Cooper aga oli täis, laaberdas, koperdas ning urineeris laval täis peaga pükstesse. Ning need olid need õnnelikud, kelle Kamina Simsi hakkab 2018. aastal lõpust alates kaunistama kuldne dublant. Järgmised auhinnad juba järgmise aasta lõpus ning täpselt samamoodi, ehk siis järgmisel aastal, näeme ka meie. Tšau!